Цәыббрамза 30 ауха иҟалаз ахҭыс азы атәыла ахада идикылаз аӡбамҭа иақәшаҳаҭым 200-ҩык инарзынаԥшуа ауаа Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа еизеит. Дара имҩаԥыргеит амитинг. Уи иалахәын аоппозициа ахаҭарнакцәа, ауаажәларратәи аветерантә еиҿкаарақәа. Амитинг аартуа аибашьра аветеран Ахра Бжьаниа аицәажәараҿ иҳәеит дшақәшаҳаҭым аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар иҭыԥ ахьыргьежьра. Ас еиԥш агәаанагара рымоуп иқәгылоз зегьы. Ҳԥеиԥш макьана иҟоуп, макьана ҳҳәатәы иҵегь иназго, ҳусқәа иҵегь иацызҵо ҳаԥхьаҟа аҷкәынцәа ҳамоуп. Изысҳәо, ауаа ршәаны, ауаа меизар ҳәа сшәон, аха абра игылоу акы иацәымшәо шәоуп, ҳаԥхьаҟагьы акы иацәымшәо шәоуп зегьы, иҵегь ауаа еизыжәго, иҵегь еизыжәго шәоуп, шәышьҭны ишәҳәарц шәоуп, аӷьараҳәа шәоуп, аӷьараҳәа анцәа шәҟаиҵа. Иахьа арезолиуциа иҳадаҳкыло макьана аҳәара атәы сҭахӡам, аха иахьа иҟоу аҭагылазаашьа аҩыза ҳара мап ацәаҳкуеит. Ари аҩыза сара, Дмитри Дбара хаҭала сара улахь уџьымшь абауа ҳәа иара сеикагьы еимаҳамӡац, баба. Аха иара ус иҟазаргьы, иаргьы ихы идырыр акәын. Иара изыҳәан мацара ажәлар еилаҵаны, ари сара исыздырам, ари анцәа иҟынтәи дылымбаазар, ари иара изыҳәан аԥсуаа зегьы ҳхы зақәаҳҵараны ҳзыҟои? Уахь игылоу аҷкәынцәа, арахь игылоу аҷкәынцәа, ҳара усҟан Амцахара, аруаа, егьырҭ, сыздырам, Аԥсны ҳәа ус ҳаиқәшәаны аибашьра ҳаицныҟәаӡомызт. Аибашьра хык еицҭаршәны абас акәын ҳашныҟәоз. Нас усҟан ҳара Аԥсны ҳахьчозар, уажә ҳара зегь ҳара ҳаилалан аӡә изыҳәан ҳхы ҭеибаҽны ус ҳхы ныҟәо ҳамҩаԥаҳгароуп. Аха иара ус иҟазаргьы, иахьа ҳара иаҳҳәоз змаҳаз ауаҩы изыҳәаны, са исҳәар сҭахуп, ас сара аамзы аахижьҭеи ҳаидгылара ҳмеизап, ҽакала, значит, ҳаизхәыцны ҳаицныҟәап ҳәа абри акәын ҳазҿыз. Аха ианамуӡа, ҳанатәарымба, уи сара иара апрезидент иажәақәа роуп уажәы сшааиуаз, схы иааҭашәеит иажәақәа, ҳатәарымбаӡеит, иҳәеит, ҳатәарымбаӡеит, иахьагьы ҳатәарымбаӡеит. Ари даара рыцҳара усуп. Убри аҟынтә, иахьа, уаҵәоума, уаҵәы ашьҭахьоума, иҵегь ажәлар, ара ҽазнык исҳәахьеит, ишәо аӡәгьы шәыҟаӡам. Иҵегь еиҳаны ҳаизоит, иҵегь даҽа зҵаарақәакгьы шьҭаҳхуазар акәхап. Иҟалаз ахҭыс аганахьала аиашара шьақәыргылатәуп, ари аус амҩа аиаша иқәҵатәуп ҳәа азгәарҭон ицәажәоз. Ауаажәларратә еиҿкаара аруаа ахантәаҩы Ҭемыр Гәлиа амитинг алахәылацәа дырзаԥхьеит Ҟарачы-Черкесски Нхыҵ Уаԥстәылеи рҟынтәи хатә гәаԥхарала еибашьуаз иҟарҵаз ааԥхьара. Анаҩс аҿагыларатә акциа алахәылацәа ирыдыркылеит аизара резолиуциа. Аԥсны Ахада ишҟа идәықәырҵеит аделегациа. Уи иалахәын Витали Габниа, Зураб Кокаиа, Валери Маан. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.